Всем привет, мы Есвикен из, из города Полтава. Привет, Полтава. А что вы? Привет! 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 Да, вот. Мы приехали в Ровны, мы приехали побеждать, веселить людей. У нас очень хорошее настроение. Вот. И хотелось бы, конечно, поблагодарить Алексея Алексеевича Нестулю, Оксану Юрьевну Марченко и вообще весь университет экономики и торговли Полтавский, наш любимый, наш родной дорогой. Эм, ну и привет, Полтаве! Привет, Полтаве, конечно! Привет, Полтава! Скоро приедем! Ну что, мы сейчас витаем за сцену наши гости из Миста Полтава, команда еще моя назву, Yes Weekend, чем может они? мы сейчас одизнаемся. А если могут, то что еще самое. привет, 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 ровно. Мы очень-очень можем, очень хотим, очень надеемся на это, надеемся на вашу поддержку. Мы уже очень хотим делиться с вами нашим прекрасным юмором, улыбками, да, я надеюсь. Да, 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 мы можем. Ну, с Богом. Вот так. Поехали, успехим. Всем привет на сцене есть yes, викен, да мы можем, uh -huh. а особенно удивлять. Вот Андрей у нас отвечает за фееричность и шикарность нашего выступления. Fire! Достаточно. Я говорю достаточно. Слушай, Ярик, а как ты знаешь, что залу достаточно? Ну это опыт. А, вот слушай, я когда с девушкой, я, ну, не знаю, когда ты старше. Ты девушка? Да это нереально. Ну, я просто предположил. Ярослав, можно? Можно? Фу, думал не потанцуешь уже сегодня. Настя, ну ты приготовила смешную песню. Конечно. Выручай. Зажгайся! Обжигай душу, ты самый нежный, ты самый лучший. <связывая> Забыла текст на смешной переделать. Вот такой коллективчик есть векен. И для начала представьте, Джигурда, бомж и пират выясняют отношения. <связывая> Угадайте, кто пират. Мужчина-гинеколога уволили с работы. Да. Обидненько. в супермаркете вот собственно и вся моя покупочка и можно пакет и я говорю пакет пожалуйста я услышал и думал может вы передумаете <сос> пакет никто никогда не заказал пакет валера пакет может отмена нет валера пакет так кто тебе рацию дал работай и винстон синий это... извините, вы так быстро показали, я уклонился и не увидел. Можете еще раз, пожалуйста, показать? Можете еще сейчас? Как оно а ну всем стоять, это ограбление? А ты давай, деньги в пакет. Я сказал, ложи бабки в пакет. Черт возьми, на! <плес> вот видите, человек знал, куда идет. <плес> Дорогие друзья, что хотелось бы сказать в конце? <плес> Значит, э у нас у нас единственная девочка в команде, может, она скажет. Ну, мне нечего сказать. Уважаемая жюри, давайте скажу я. Команда хорошая. Старались. Возьмите в финал. Но ну, не дурачок. взял, сказал слова из полуфинала. Есть yes, Виген, спасибо. Команда «Yes, we can!» міста Полтава! Yeah. Ну що ж, всі члени журі. Андрію, ну ти, як людина, яка вже була в Полтаві, яка знає, як з цим гумором працювати, чому ти не піднявся? Uh, я був в Полтаві uh, і не один раз, і далеко заходив. Uh, ну, я не знаю, що сказати. А, ну, в принципі, цікавий колектив. А, що тобі завадило підняти кульку? Ж так... Можливо, моя вага в першу чергу. Ага, Вага а, Ні, ну, я хочу побачити. А, можливо, в них є ще щось. Можливо, от справді, от... вони мене все таки до кінця переконають. Вчора я на них можна сказати так поклав око. Я їх бачив. Сподобалося, дуже сильно сподобалося. Сьогодні це лише моя суб'єктивна думка. Трішечки чогось не вистачило, чи це впевненості, чи це такого настрою, який був вчора. Вчора ви зажигали на сцені. Сьогодні трішечки це моя суб'єктивна думка. Трішечки якось так. Я хочу вас побачити е, трішки пізніше і потім зробити висновок. Ну окей, команда поки що відправляється в режим очікування. А я вам скажу, що якщо залишаться вільні місця у членів журі, тоді ми проведемо такий імпровізований батл між тими командами, які зможуть потрапити ще до наших тренерів, і вже на цьому батлі вирішиться доля всіх 12 команд, які потраплять до сезону. Щойно зі сцени зійшли на чогості з міста Полтави. Команда із назвою yes Weekend, до речі, спілкувався із редакторами. На вас були великі надії. Покладали, казали, точно пройдуть, щось не склеїлося. Що саме? Як враження? Вони хочуть побачити нас чуть-чуть попозже, і ми дійсно докажемо, що ми можемо. Можливо, просто на ту ноту взяли? А... Ну, Но, ну, до, до, треба було брати мі, може, соль, може, трошки. Ми просто не знаємо про нотну грамоту, але Но, я думаю, у нас вийде в юморі ще, все нормально, все, впереди, все добре. До наступного виступу підівчиться із нотною грамотою і продовжимо далі, так? Успіхи вам у подальшому, раді були бачити вас.